Bicol Target Afternoon Edition. Madadangog nindo ang mas dakula na mga storya, asin pangyayari, hali sa satong kapalibutan, bisyon, asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. Asi tapag daing nag-text na nagdadangog sinda, daya ko mapadagos kang programa. Baluan nindo. Arog sa nakay niya. Muyan nindo. Text na ka mo. Ay, good afternoon, tabi. Grabe ang init dyan sa luwas. Mainit man ang mga istorya. Bicol Target na tabi, minarespetar sa lambang miyembro kan sosyudad asin kan familia. Kasabay dyan ang paglaom na yaon po kita sa marhay ng sitwasyon. Nalampasan ta na naman so sarong aldaw halos na paghinguha. Nakakapag-disponer pa kita sa tao kaining krisis. Darakan gyera, duman sa Medio Oriente asin sitwasyon kan pamresyohan, kan petrolyo. Gabos na po nagralanggaw tabi ano? Sana po nakakaraos kita sa paagikan padagos niya itong pakimaherak asin o pagpanarig sa mahal na Diyos. Nanurog sa gabos ang pasasalamat. Ilinga tawara ata na mag-text baya ka mo. Ngiraon lamang ka mo, nagdadangog. Sundo na kitang 5 PM tabi kasabay ang bilog ng tropa. Ano Migong King Reginaldo, Diyos maray na hapon tabi sa imo Migong King. Kasabay dyan sa luwas ang News Team and Mega Force Patrol. Si Chief Jimmy, Pading Jomar, Pading Al. Si Joshua, si Angel, si Karen. Sa Manibela si Henry Manta. Sa Master Control sa Master Control si Tata Nems Flora. Sa newsroom yaong dyan si Ma'am Jia Leron asin si Jen Matthew Baliran. Siyempre nakamonitor yan asin nagkukontribo kan Bareta. Nicole Angloriani. Kasabay ba si Jimos Barrios. Si surumada nindan mga istorya lokal, national, international na dadangog nindo kada bes na igwaning hourly news break asin major newscasts. Inababasa po sa samuyang social media platform ang DCGB News Online. Sa panginot ayan asin supervision ni News Director Mardela. Sa IT, may broadcast kita kung igo kitang broadcast sa radyo. May broadcast man kita internet worldwide, nationwide. Nadadangog kita nahihiling sa Iran, sa Israel, sa US, sa China, North Korea, Afghanistan. Kung may internet duman si Katani sa irarom kan kinaban, si Katani nagadangog siguro sa Bicol Target. Katani, may maray dyan na negosyo dyan sa kahadian ni Katani, air condition. Iibad, busungong kita. Tatanim, Sus Mario Josep, tulig pa sa nang nagsimana Santa. Kang kapilyuhan mo Siyempre, ang sa tuya mga OJT sala sa Cat College, yaon yan si ZJ Morante, asin si Alduin Andez. Ako pan sa indong servidor sa radyo, si Pio Fernandez. Good afternoon. Maray na hapon kay Daddy Nelson Garcia. Maray na hapon tabi asin sa familia Daddy Nelson. Good afternoon tabi sa imo. Asin sa tropa. Tuloy ang programa. Check-in Daddy Pio, sabi ni Daddy Nelson Garcia. Uy, si Jazz Orlain kan Gabawan. Maray na hapon tabi sa imo, Jazz Orlain, 7595. And 9608, ano? Dyan sa kay Madam Melba Lagilles.
Maray na hapon tabi isay mo dyan sa Kagbakong. Si 4498 checking in mga kamanibela. Yaon pa kami digdi 4062 maray na hapon tabi 4062. Sa tahian tabi si Ate Ems muda si Ate Vanji. Maray na hapon tabi sa Indoha. Yan, salamat duman sa mga nagparamdam. Kaya idiretso ta na ang programa. Amigong King Reynaldo listening from Bangkiruhan. Mapresko pa man digdi sa bulod. Migong King mga norin makapasyar lamang dyan. Magbuko lamang ha. Sabi naman ni 5646, ano na po papapi, kisay na kita mabayad kitong para makaagi kruduta sa Iran o sa Kano. Sa inda na pagdaa ang Strait of Hormuz. Sa Bangkiruhan, si Madam Melba Lagillas. Ay nahapon tabi sa imo dyan sa imong lugar sa Bangkiruhan. Daita na pagparahaluyon, tay may istorya kita dyan, tulos na ka-standby. Pag may na-standby, ilaog na tulusan istorya dyan sa palibot. Isihunta, nangenot ang sa tuyang kompadre si Pading Armario. DZGB On The Spot Report. Ikonektartan linya. Kumpadre Ngal, Diyos marhay na hapon tabi. Go ahead na. Salamat tabi pare, mainito na hapon. Bako naman bago sa Legazpi City ang ordinansa manungod sa curfew hours, limitasyon kan mga video pagbawal mag-uba, asin mag-inom sa gilid kan tinampo, implementasyon naman sanaan kaipuhan. Iyan ang sabi ni Liga President, City Councilor Attorney Amorex Rañeses. Manunataran na yun ang sarok mo niyan sa mandato kan DILG na ipasunod sa mga barangay, magapon sa Metro Manila, pati na digdi sa lokalidad. Ang mga nabanggit na ordinansa. Ang Legazpi, iguana kayo ni mga ginibong ordinansa kan mga inot pang sanggunian, narumduman ko kayo ito, si former... Nawara kumpadre Ngal bigla so sa imong transmission. What happened? Manungod ini sa iyan na Safer Cities Drive kan Departamento kan Interior asin lokal na gobyerno. In fact, bako na yan tabi bago. It's been there for a long time and sentido komon. Day na magpara tarabay baga dyan sa gilid kan tinampo. Day na mag-irinuman sa gilid kan tinampo. Sa tahaw na sana. Tabawal sa gilid tatanim. Itahaw lugod. hello. Kumpadre Ngal, bawal baga sa gilid. Itahaw na sana. Ano isa, magapag may gadan sa tahaw na nga Sa tahaw na yan. May ramada bagaing ramada. Pag may gadan, sa tahaw na kan tinampo. Bawal ba mag-uba Pading Al? Pero kung nang umubat yan sa tahaw kan tinampo, si Susieto artistang magayonon, may magdako pa daw kan, magreklamo, mainiton! Lumawas sa tahaw kan tinampo. Sige, sana kaya. Anyway, kung naramdaman kamananggan, panahon baga ni former City Councilor Jim Andes, yan. naging aktibo ini curfew hour ordinance na ini. Siya nagpasar kaya naramdaman ko. And so mga minor laman kay itong curfew ordinance na sa mga minor de edad, bawal talaga magluwas pag alas 10 na matanga, tapos ako alas 4 maaga. Pero kung may kay riba na nasa tamang edad, may justification na yan na nakukonsiderar. Iyota, narumduman ko kay ito si Father Jim. Ano nga punta ba kan Father Jim? Si Konsihal.
pigkwa niya ayan, ipinagdefensa niya ayan, punto por punto, lalo na itong sa mga exemptions, na ang mga minor de edad. Yan na narumduman ko yan existed, day pa man yan nahali digdi sa Legazpi na lay na yan. Kaya lang nagkulangan na implementasyon ko niyan. Kaya ito talaga baga, nakulso nadadakop kayan, and di uli sa Magurang, kiko din na sa ibang barangay. Yan. Kaya ito aktibo. Ngunyan, medyo mananggad kuminalma sa implementasyon. Iyo. Kaya na-reiterate naman sa order na ni kan Gobyerno Nasyonal, so DILG. And pero kaya na curfew ordinance, yan na pagbawal sa nag-uuba, nag-inom sa gilid kan dinampo, yan video okay. Ikaw naman kaya kay mga existidong ordinansa, na hindi ko lang natatanda kung si Seso, kung siya na nagpasar kayan, tama, si City Council Attorney Amorex Ranieses na bako na inibago sa Legazpi, kundi ang kaipo na sa naman implementasyon. Ngunyan sa lado kan liga, kan mga barangay, nag-aalat man sa nangunyan ang liga, nin komunikasyon hali sa DLG para pagrurunan man sa liga o na paano ini may baba sa barangay level na may pasunod man sa kada barangay tangani na for compliance naman sa gusto mangyari kan Gobyerno Nasyonal so DILG ang liga willing na pagrurunan iyan asin maimplementar sa mga masunod na daw. Yan, taon-taon tabibiltadahan tayo kumpadre nga lano na istoryang anta. Iba kaya iba ang sa totoo lang pasintabi sa may mga kapartidaryo sa Metro Manila, iba ang kustombre kan sosyudad sa Manila kumpara digdi sa to. Ang apod baga sa tuya baga maski mga nasa syudad basta nasa luwas kan Manila nga po sa to probinsya. Mga probinsyano kita. Probinsyano kita gabos. Daw na ka-star kita sa syudad. Pero sa Manila paano, iba na ang mga kustombre duman. Kaya ito sunahihiling gayod ni Sekretaryo John Vic Remulla. Pero magayon na i-implementar man na ganun. Taon-taon tadahan tayan. Sige. Anyway, sabi pa din, yun yan ang informasyon pag-iaray, digdi sa lawas, Alarmario, DCGB. Salamat kumpadre ngal sa istorya. Halik dyan sa sangguniang panglunsod. Paguro restoryahan ta daw kaan and you can contribute a lot of wisdom tabi 0942670195 and 096607301115. You can kamong mga nag-text tabi kasubago mga may nagdadangog diyan na nadawog pa sana. Tabi pigo para tulokar na sa mga programa lalo na duman sa prime time sa kay VP Henry. Report. Pero yan sa tuyang pag-restoryahan tabi kaigwan na kandig di sa Legazpi managad yan na bawal ang pag-irinuman sa gilid. Itahaw na sana sa tinapo. Bawal maghuba kung na nag-uba dyan isay na ito sextit sa Viva Max. Ano ba? Taon pag-restoryahan ta na. Duman kita sa Premier Distrito kan Albay. DZGB on the spot. Ano pa Nelson Garcia? Uyon ka na may maghuba dyan sa gilid o sa tinampo. Si Pading Jomar, good afternoon tabi Pade. Salamat Padi, good afternoon. Good afternoon sa mga barantabay. Ang sa malilibot Padi, minsan nalilibong ako rin. Sa pag nagagad ka kiresponde sa polis, ang minaabot, Hubilyar Municipal Police Station. Na ano? Harayon pa. Harayon so nagresponde. Anong istorya? Loko-loko ka. Ano yan? Din nakaparada nga ni Siyempre Paturakan Polisya. Hubilyar Municipal Police Station na mobile. Anong Ang nangyari? mobile pa nagamit kan malilipot polis. Hubilyar MPS. Karinaduhan ka na dyan pa di. Igwa dyan itong munisipyo man ang mobile. Sinublian. Sa tabako ito. Tabako ko yan hubilyar na ako naman. Malilipot. Sa tabako ka ito.
Bakakay Municipal Police Station of Tabaco City. Ngunyan, ano na naman? Hobilyar Municipal Police Station of Malilipot, Albay. Anong nangyari yan? Ano yan? Dahilan pa ring piyo na daipa nag-abot sa bagong mobil Aha. kan Malilipot Police kan mga nakalis na semana, so kasi ributan baga. Yo. Nag-request ko na si Police Major Richel Balute, officer in charge, na mobile lamang. Mhm. Ang pinadara rin si Rubilyar. May Pero marka pa. maugmang balita pa rin. Aha. Sasabi sa kuya niya ni Major Balute, may bago na maabot. Yan. 4x4 pati. Wow, pick up. 4 times 4. Oh, equal 16. Roger on that. Dapat kasubago so turnover, kaya lang may mga kasiributan sa mga turnover, kaya Mhm. sa Webes na lang, ito turnover sa Marilipot Police. Mhm. Ang bago kaining mobile, 4 times 4. Yan. Aha. Yan. Kaya, pwedeng ining so mobile kan Hobilyar, iuli na. Mantinido pa din na igwapang saro digding luma, so Innova, Oho. na gagamit-gamit. Kaya anong nangyari, bali duwang mang girari ang mobile kan Malilipot. Mhm. So lumang Innova, sa kaning maabot na 4x4. Kan nakalihis na, sabi nga ni Ma'am Balute, dapat talaga ngayon magkaiguan na kibago umabot na ito. Iyo. Takan pagi Semana Santa, nagkaigwa marathon. Yan. Digdi suagi sa Malilipot. Oho. So nanginginot, biglang kuminundo. Natay to. Nakapot. Nasubilyar na ako. Nasubilyar na ako. Tanahiling sa patrol car. Ubilyar na. Sumobil na naka-standby. Oo. Suman sa may tigar checkpoint ka. So, ano yan? So, sa istasyon na may mga tubig. Oho, oho. So, mga ano yan? Ang nakatambay, ubilyar yung PS na mobil. Sabi ni si Opil, Pag- kuminundo talaga ngayon sa'yo. Oho. Kuminundo yun. Mhm. Nagkapot pang hain na siya. Bad na muraw-murawan nga ako. Sobra ko na ngayang speed. Nakabot akong hubilyar. Pag ano pa sana ngayon, makakay pa sana ngayon ako. Pagkiling, kumilyar na. Sige. Kaya sa aga, sa Webes pala, Mhm. yan, malilipot yung PS na mahiling minda Yeah. na mobile din. Pero siyempre, duwa na yan. Tapos luma na Innova, yan ang ginaray. Still surviving. Mhm. Yan panitiyo ang informasyon, Jomar Pian Discreet. Ay, salamat pa din, Jomar. Kaya pala pag mahagad ng asistensya, police assistance, sa malilipot sa residente, ang nag-adang-adang, hubilyar, hali pang hubilyar. Ito palang pinasubli nin mobil ko na, tadaing mobil sukwan, gari kulang. Mga taga-hubilyar, hubilyar PNP mobil ang gamit. Naabot taon-taon, sa aga gayon, iyaw na, mahiling na nindo, so, bago dyan na mobil, 4x4, igong marka, 4 times 4. Muna mo kang pagkaaga, may kasurat na equals 16. Yan. Inuragan naman so police. Bugtakan lugod pagkaaga, bugtakan, check. O, tama. 4 times 4 equals 16. Inuragan so police, bugtakan lugod, check. Tama. O di paratas. O yan tabi ha. Ang malilipot. DZGB Igo na ka mo dyan ng bagong mobil. Spot Report. Na pag naghagad ka mong asistensya, talagang malilipot MPS ng madalagan na bihikulo ba kung hali duman sa obilyar. DZGB On the Spot Report. Angel, marhay na hapon. Go ahead na. Maray na hapon, Sir Pio. Maray na hapon sa mga paraan tabay. Nagingisi ako, Sir. Haren. Nagingisi ako 4x4 times 4, 16, tapos check. Igwa pa, inuragan Ano su pa? inuragan su regional director kan PNP. Binagtakan ba pagkaga 100%. Ya. Ako na ako, corrected by. Igwa pa nga de. Kinagana ay siyan kan si PNP. Corrected by si PNP.
Kompleto duman sa. O na ngayon nindo, marimati nindo pulis pa. Di ako inarabo sir dito kaulok sa imo. Ang pinalbinti ka na hororon, presidente, ang nakabuktak, past niyan. Pasado. President na Pero ang nakalag, pasado. Pasado. Kompleto ho na bumadagit sa pulis. Check iyan. 4 times 4 equals 16. Check. Sige. Anyway, Sir Pio, ito nga dugang tapang bareta. Mababawas-bawasan na Sir Pio ang konsumisyon as in problema kan mga miyembro ka na Barangay Power Association digdi sa Legazpi. Oras na marealisar na Sir Pio ang promisa ni Alcalde Hisham Ismail na diit-diit ng hali duman Sir Pio sa sarong koneksyon o ining bapangani magkakaigwanan ng direktang meter, individual meter, ining nasa maabot sa 2,000 na mga miyembro kan bapa digdi sa Legazpi City. Papayag Sir Pio kan Alcalde Ginibo matapos na magampang ini sa mga miyembro sa leaders ka na Barangay Power Association na sa Legazpi City ka nakalis na simana kung saan ang sabi kan Alcalde na ang gabos dapat magkaigwanin patas na oportunidad sa gabos sa serbisyo lalo na sa lado kan kuryente. Sigun sa Alcalde Sir Pio, igwanin 14 bapa digdi sa syudad kung saan ipiglatag kaini ang plano niya na luway-luway ng maibalyo ng direkta o igwanin individual meter ang mga nakatakod sa bapa tanganing day naman madadamay kan mga pasaway na hindi nagbabayad ka na kuryente. Itong mga tultol na nagbabayad na nagiging kulog naman Sir Pio kan payo kan mga nagsiserving leader o presidente kan papa. Sigun kay Ismail Sir Pio kan nakalis na taon, enot ng pinunan ang pagbalyo ng mga linya o metro direkta sa Aleko kan mga konsumidores dyan sa Barangay Mabinit. Asin sa presente nagpapadagos ang pagtrabaho kay ni. Asin ngunya na taon Sir Pio, iyo nakaschedule naman ang Barangay Lamba na pirang beses na nga ni ipagay ni Sir Pio. Angel, nawara ang signal dyan sa imong location. Bata na sa ugada na kan istorya si Angel. What is happening sa satuyang mga telcos, ha? Ayan, tabi, manungod dito sa mga bapa. Yan na pinag-ariglar man digdi sa siyudad ng Legazpi. Yan, tabi, Angel, makuang kita kan connection, matry kita. Kung dahil na makalaog di... Hello? Go ahead, tabi, Angel. Digdi baga kaya Sir Pio sa Barangay Lamba, nagkaperang beses na ining napuputulan dahil nga isa may mga pasaway man talagang di nagbabarayan, nagkakadaramay Sir Pio, itong tultol na nagbabayad dyan sa indang konsumo. Oho. Sa presente kaya Sir Pio, nasa 14 papa pa, adigwas sa syudad, nasa katakataltag ini sa Barangay San Francisco, Barangay Puro, Istanza, Maslog, Pangkerwan na Tagpakong, na kompresto ini Sir Pio ni 1,800 o sobra pa dyan na mga miyembro tabi Sir Pio. Iyutan ko ang kaan, pag dahil nakabayad su bapa, dawa su religious na nagbabayad, rabos iyan puputulan su entire bapa. Sir Pio, tapos Yan ang problema kaan. Ang problema nga ni dyan Sir Pio, tabako karaw-karaw ang kantidad na piga-abo na ran kan mga nasiserving leader ka na sigun nga ni sa iya duman sa pagpaguron duman ka na sa alkalde ka nakalis na mga aldaw sagod nga ni ingon yan Sir Pio igwa pa nin 150 sagod percentos na itigluwas itong sa diring bulsa sa diring kwarta ka na ini nagsasabi mga presidente ligdi asin papa leader na dahil pasagod mo yan Sir Pio na ibabalik sa ita. Mario, 150,000? Opo. May 300,000? Yes po, Sir Jesus Pio. Mario Josep na predikamente man ang gadiyan. Oo, wala man ngayon nagkikagi rin ni Buka iyan wala man kinag-ako ngayon Sir Pio napirming naman marakmakan dyan. So kapitan, dyan baga Sir Pio sa Barangay Lamba ang nagsaserbi dyan na pamayo nag-ako dirman, ini si Kapitan Norberto Abion. Ngay kung daining nagbabayad, igwa dyan mga dahil nagbabayad, may subilog na purok, subilog na barangay. Sarong linya kaya sarong sabi linya. Sir Pio. Uy, yan. Dahil naning individual na meter, ano? Igwa man. Dahil po, Sir. Dahil saro lang. May mga kontador Sir Pio ang kada haro pero sumetrong pigadalaga na ninda kung saan talagang na duman Sir Pio tigbabang-abang itong mga luces arong sa iyan dahil sila kinin direkta arong baga Sir Pio sa saro na direkta ng sa Aleko na ay mo nang galit tao subil
Duman baga Iyo. Sir Pio sa mga BAPA, so Iyo. mismong mga official pa kan BAPA, itong sa nagsusurat kang computation po tabi Sir Pio. Roger. Sige. So yan po Sir Pio, ang mga dugang pa pong informasyon halis sa luwas, i-draw mo sa DCGBT. Salamat Tabi Angel sa istorya. Hali dyan sa luwas. Idiretso tamo na ang mga informasyon tatanems. Si Karen Naala, kumusta ang linya ni Karen? Nakakonektar ba Karen? Marhay na hapon. Go ahead na Karen. Yes, thank you Tabi Sir Pio Padagos man na nakaantabay ang opisina kan APSEMO sa pagtabang sa mga nakapililang individual sa NFA Albay matapos na manutisyan mismo kan probinsya ang sakit sa pililahan kan mga ini matapos man nakumpirma ron ni APSEMO Chief Bobby Cristobal ang paramientas na pagsustinir ninten sa nasabing ahensya tanganing makapagsilbi nin libreng pasirong sa mga nakapililang nag-alat kan bagas. Sigun sa pamayukan APSEMO, tulong tent palantabi Sir Pio ang itinasubi ninda kasubagong aga sa ahensya sa pagsabing napag-araman ninda na grabe na ang nagsasarakit sa mga persona sa init kan panahon na ini. Makuasa na, ito sang Iyon na ang problema ta sa telcos ano pag napuputol. ako asa na, Aha. no? Go ahead. Makuasa na, itong asistensyang bagas natud kan NFA mantang sinabi ni Cristobal na mantinidong nakahanda manggirare anten kan gobyerno probinsyal tangani na makapagtaon ng linpoy sa mga ini lalo kung padagos na manunutya na magsisiling ang sitwasyon kakaralat kaining bagas sa NFA. Roger. Yan ang report Karen Ala DCGB News. Salamat Karen sa istorya haliman dyan sa Albay Public Safety and Emergency Management Office. Nakaulay si APSEMO Chief Bobby Cristobal. Bago kita magpatalastas, maray na hapon dyan kay Sir Andy Marbella kan Task Force Kalinigan Kaayusan kan Legazpi City. Sabi ni Sir Andy Marbella, magayon po yan Sir Pio na curfew kan ipinasaya ni ex-councilor Father Gimandez sarong agimi Tarago minor de edad. Pati so nag-irinuman sa kalye na mga huba, mga half nude. So Mario, yung mananggat tabi Sir Andy taod-taod pag restoryahan tan igo pa kitang bareta man sa lado nasyonal diyan po sa satuyang sa satuyang programang Bicol Target. Merong breaking from Malacanang. Ano ba yun? Sandali, nawara ning bigla sa kuwang ko ha. Nawara ning bigla sa feed ko. Parang may breaking sa Malacanang. Tabi breaking news. Ano ba yun? Nawara na ho. Ay nako. Sige. Remember, kasubago baga, may pinag-on air kitang pahayag ni Presidente Bongbong Marcos na dai matunong duman sa mga kunyan, mga ining su pagbawas presyo no pagbawas presyo ito no salamat kumpadring Noel Manalo pinaghali na ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. yung excise tax sa petroleum products, particular yung liquefied petroleum gas buda kerosina. Yan tabi sige tabi yan breaking ini ngunyan pa lang gari yun na ini yan. So pinagkuan kan Inquirer.net dahil na po ng excise tax sa petroleum products, particular ining LPG buda kerosina. Iyon na gayud ini so gustong sabihon ni Presidente Bongbong Marcos kasubago sa pinag-on air niya tong boses niya buda video na dahil matunong duman sa pagmaniugot na sa aga baga iguning baba presyo 23 pesos mahigit more or less crudo tapos gasolina buda kerosina. Then yung excise tax yan babawasan pa tabi o hinali na tabi yan so dakulaon na bagay man yan. And igwa man kita inda ko tabi ano sa indong masasabi tatanems yung grupo kan Manibela ma-strike tulong aldaw pati. Are you contented? Kamo po na tawo is this called for patabi na strike na ini? Ma-strike sa Manibela, taod-taod yan pag restoryantan, tulungal daw pati yan kung noarin, taod-taod yan. And napapanahon pa rin tatanis, ma-strike sinda. Sus Mario Joseph naman Kung anong rason hinda taod-taod maaraman yan. Oras Pilipinas,
alas 4:36. An oras hatod sa Indokang. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Ang ubo at hika hindi na pinatatagal. Ilabas ang ginhawa. Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa natural na lagundi. Tumutunaw at nagpapalabas ng plema. At dahil nasa blister pack, madaling bitbitin. Easy to carry, easy to drink. Piolo Pascual po, pa-easy dahil may Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tung hinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Hanap mo ba'y kapeng masarap na healthy pa? Ipinakikilala Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix na tataglay ng bisag galing ng lavender extract na sumusuporta sa masarap na tulog, collagen para sa matibay na buto, glutathione para sa kutis, amplaya na nakakatulong para mapagbaba ang blood sugar level at iba pa, sugar-free, stevia ang pampakamis nito. Kaya sa susunod na paghigop ng kape, Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Ang Dr. M's 36-in-1 Herbal ay mabibili sa lahat ng butika, supermarket at grocery sa inyong lugar. Ang atay ay importanteng organ ng katawan. Sa unhealthy lifestyle, maaari itong madamage at humina. For liver health, may Liverate Pro. Ang Liverate Pro ay silimarin and vitamins. With proper diet and exercise, it may help maintain liver health. Liverate Pro ay maaari ding makatulong sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Take it from the pro. Mag-liver up na. Liverate Pro. Mabibili ang Liverate Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverate Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Para sa maayos na liver function, Liverate Pro. Liver up na tayo with Liverate Pro. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, Ariner Suites, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Tuhod, siko, baywang, paglaging pasan ang sakit sa kasukasuan. Sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na. Kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration, at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Bicol Target Pio Fernandez. Unbelievable! Unitabi paano ade? Babasahon ko na ini pero maluwas initabi sa bareta inutunta na ano.
Hay na yun ta. Naga-proofread kita kaso bago. Ito. Sandali. Ayan. Asan ba yun medyo? Ito. Malansar nin tulong aldaw na tigil pasada sa bilog na nasyon ang transport group na Manibela. Sigun sa anunsyo ni Manibela Chairman Mar Valbuena, nagigibon ang transport strike poon Abril 15 sagkod 17. Sa Miyerkules na ini, sundo Biyernes. Kaibanan sa mga mapartisipar ang Super nin Jeepney, Transportation Network Vehicle Service o TNVX, taxi as in motorcycle taxi. Ilalansar ang tigil pasada bilang protesta sa bagulbol na aksyon kan gobyerno may kinaaraman sa namamatean na krisis kan transport sector. Ini sa tahaw kan aumento kan presyo ng produktong petrolyo, dara kan tensyon sa Medio Oriente. Well, tabi are you logically in favor, Tatanems? We understand the plights kan nining mga driver sa transport sector because kitang commuters, buda drivers kan mga nasa private sector, public utility vehicles, iyon ang nasa receiving end talaga. Okay. Pero ang rasunda is receiving end kan epekto ka ining halangkaw na presyo kan produktong petrolyo. No need to explain tiga para kwanta na yan. Pero tiga para istoryahan ta na yan. Sa tao na ini Tatanems, ma-strike ka pa. Igo nga ni nadadangog kita na sa totoo lang nga piyo, ining mga tricycle drivers, jeepney drivers, taxi drivers. Pasalamat nga kita dyan, tasindaan po ditang apulon ngayang silent hero na maski araw na ka ng sitwasyon, minapasada sinda. Igo nga nining na-interview baga, sa online nabasa ko ito, so panindugan kan sarong driver, maski ngaya kami nagsasakita na, tabi. Pero dahil ko ngaya makaya, ako ngaya, say na news page ito, sabi kan driver, kung ngaya kayang magtigil pasada, takaipuan, umabanti ngaya ang komunidad. Tatanems ba ko? Tama ba gano, Tatanems? Kaipuan ngaya, umabante ang komunidad. Because ang transportasyon, saruyan sa mga prime mover kan economy. Saruyan sa mga nagpapahiro kan ekonomiya kan sarong nasyon, kan sarong banwaan, munisipyo, syudad, rehiyon. Tanata, diyan baga sa jeepney, nagsasakay diyan ang mga trabahador. Ang estudyante, para tukdo, maestro-maestra, factory workers, security guards, nagdasasakay diyan, so nagtitindanin kakanin, nagtitindanin balot, nagtitindanin hopya, naggabos. They are transporting goods and services. Pag igwaning transport ng goods and services, ang ekonomiya nagdadalagan. So despite kan kadipisilan na ini na iyon na nga niyan, talagang namamatian man kan mga drivers, namamatian tang commuters, saluduhan ta nga ining nagtatyaga Tatanems, na maski dito sa nang nakukuha, sige sana, ta naintindihan nga ninda, na ang kinaban, ang apektado na kan sitwasyon na ini, ma-strike ka pa. Hilingam, si Presidente Donald Trump nagpatakot alas 10 digdi sa Pilipinas, taod-taod na banggi, alas 10 na aga duman sa taod-taod, alas 10 digdi, alas 10 na aga duman sa Eastern Time, sa saraduhan na, so Strait of Hormuz mismo,
kan puwersa nabal kang US. Thereby choking yung saro sa vital transport hub kan kinaban pati itong ekonomiya mismo kan Iran apektado na kan tatanems. Mapitik na naman kay ni ang ining international trading kan petrolyo. Bagulbul daan hiro kan gobyerno. Anong klase pang pinaghali na so excise tax. Tinawa na kamo. Diba? Ninggura nito tatanems, 10,000. Sa totoo lang, dakulang salamat ito sa mga taxi drivers, jeepney drivers, bus drivers, tanata. Ang jeepney drivers, ang primero ka nakikumplehan dapat muna so boundary tatanems. So operator nagahalat na sanaan. Sure bulyan na pon hapon. I-remit kan dapat kan driver so boundary. So ang pigubuhay kan driver so operator mo na. Then isunod ka na pang disponer na so gasolina budak krudo. Pagkatapos kayan, sunatad ang oras sa sarong aldaw, buda sunatad ang kusog kan driver, yun na sa naman ito, sumakukuan niya. Operator na yung problema. Iyaon na yan dyan tatawan. Ngunyan, inayudahan sa mga driver. Pero maski puro painano, igwa man kayo tatanim sining papasayro bako. Igwa ang pasayro, igwa ning masakay, igwa ning mabayad. Ang saro dyan na dahil lang siguro naririparo, sana so mga operators babaan man so boundary tatanim ba ko? Inda ko sa natabi. Babaan man tanganing so driver makaangus-angus man. Di ba? Babaan man so kunyan. Total iulian auto sa inda may dilin siya sa operator or aldaw. Igwa pa ning krudo. So bihikulo nila takot dumang kukuhaon kan driver sa pasada niya. At least maro lang ka man so kunyan kan driver so so kita kan driver, di ba? Well, hindi ako sa natabi magantabay naman kita. Tulong aldaw ini na strike ka. Kan manibela tabi. Mapupundo po. Lalong mapupundo ang dalagan kan ekonomiya ta lalo at ang nganing pilay na tatari ti naman ni. Inda ko sa natabi we have to balance yung ano pang klaseng hiro kan gobyerno daw gustong sabi yung kanata. This is an international geopolitical situation. Anong panghiro ang gustong inda ko sa natabi kung paano ang dapat na gibuhon tabi ibang nasyon magatatangs di kita na daw nagrally so transport dahil baga tatanems Pilipinas Diyos ko naman ay nako sige tabi istorya pa kita sa luwas. Aramon ta daw kay Joshua, maray na hapon, please go ahead tabi. Yes, maray na hapon Sir Pio, maray na hapon sa mga paraan tabay. Sa dagdag niya tong bareta, tigdo proseso naman Sir Pio, dagdi sa Daraga Albay, ang posibleng pag-aumento sa presyo kan pamasahe sa tricycle. Ini Sir Pio matapos man ang agrangay kan sektor kan mga tricycle digdi sa Daraga Albay. Dahil nga nasa halangkaw na presyo kan gasolina. Sa initial Sir Pio yung proposal kan sektor kan mga para-tricycle na pinaagi man sa Committee on Transportation sa paagi ni ex-officio Councilor King de Asis, 5 pesos Sir Pio ang uminto sa pamasahe as in 3 pesos man para duman sa sektor na may discount, partikular na ang PWD, estudyante as in senior citizen. Kana kaaging simana, isinalang inisyatibo sa public hearing, inimbitaran ang sektor kan mga par-tricycle asin man sa mga nagkaperang pasahero. Ang public hearing pinanginutan kan Committee on Laws and Regulations ni Council Attorney Ayan Makasinag.
sa pakipagurong ng BCGB News kay Kunsel Makasinag, ang nahaman serpiyo sa hururon sa public hearing, so dating 5 pesos, magiging 4 pesos ang aumento sa pamasahe, as in sa dating 3 pesos man para duman sa discounted na presyo, magiging 2 pesos na. Ayan, so base fare. Aha. So succeeding kilometers, igo ning first 3 or 4 kilometers ba yan? So succeeding kilometers, Sir Tio, sabi ni Atty. Makasinag, day man duman kay pagbabago, doon magyaray. So dati, sabi niya, dahil nasabi sa exact na numero, Sir Tio, pero sigun kay Atty. Makasinag, dahil ngayon langkaw, masobra sa 2 pesos. So gusto sabihin, ang naglangkaw lang, so initial, yung parang minimum, yun lang. Dadagdagan lang ni nagkapera, then so succeeding, kung ano suda sa ordinansa, yung manggiraray ito. So existing na idadagdag, okay? Kaya, yan so naman sa public hearing, and sa aga, nakadepende, Sir Pio, kung aprobaran o yun ang uday, kadiba pang mga pag-iriribang mga konsyal sa sangguniang bayan kan Daraga Albay, ang nagluwas ni Sir Pio, 4 pesos, buda 2 pesos duman sa may discount. Roger. Yan, Sir Pio, ang dagdag na storya, Joshua Bino, DCGB. Salamat, Joshua, sa istorya halayan sa luwas. O ang kuan, ang rollback sa agatabi, dahil mababa sa 20 pesos. Ang kunyan, ang sa krudo. Tapos sa gasolina, yan, igwaman, buda sa kerosina. Now, itong excise tax na hinali, sa LPG mo na buda sa kerosina. Inda ko tabi krudo buda kunyan, gasolina. Basta LPG and kerosina. Inda ko kung kasabay kunyan, krudo buda ining gasolina. Ito importante yan tabi. Ngunyan, nagpaparatararam na nag-increase na ang presyo kan barakalon. Totoo yan tabi. Kailang, ang sa tuya lang na i-take note is, allowed yan kan gobyerno, basta dahil magsubra duman sa 10% tatanems na ipinagtalaan kan gobyerno. 10% ang computation basado duman sa last price na existido durante kan dahil paso price increase kan krudo. Kaya baga dyan sa mga kuan, naglangkaw na talaga. Yan. Ang sabi ba kan DTI, lalo na duman sa prime commodities, talagang malangkaw, dahil lang dapat magsubra sa 10%. Yan. Pag nagsubra na sa 10%, basado duman sa dating presyo niya, original price, yan, profiteering na po yan. Kaya expect na talagang maralangkaw na yan. Ano po? Yan. Ang iba nga ning karinderiya man tatanems, nagpalangkaw, nagpalangkaw, pero nagdiit lang sutakad. Ano tatanems? Diit lang. So, takad. Aram din ang pagtiyos nagdiit lang sutakad para makonselo man din sa mga karinderiya ba yan. Dita kita nagkakaon sa karinderiya. Primero kan tatanems, medyo dakol-dakol maluto. So, sira, diit sana or tama sana. Di siyempre, maubos sira. Dadagdagan mo sira. Pag dagdag mo ka sira, maubos mo sumaluto. Dadagdagan mo sumaluto. Dahil na rin parang sige dagdag mo. Parang makabalansi kun yan. So, pagtakad. Tanganing, sarong maubos, dadagdagan mo. Pagkaubos ka sarong naman, maubos mo, dadagdagan mo. Ay, nakawakonselo dyan sa karindiya, no? Sabi din ni 595, sugabawan to daraga nga ni, dati 25 pesos nga na, 30 na. Yan, iguana da, iguana, ano tabi? Nagsigil ka na lang ka. Good afternoon po. Sabi po kan Energy Secretary, igwang nag-abot na 1,000 of barrel of gasoline, pero bakit mataas pa rin ang presyo ng gasolina? Arog paano kayo ni tabi in 2 minutes explicar taning maray. Madalian sana. Oil deregulation law. Sa irarom kan oil deregulation law, tinaawaning poder ining mga oil players, ining mga gasoline stations, ining mga gasoline dealers, petroleum dealers, tinawan sila nin full liberty. Libertad kung anoan sa indang gustong pamresyuhan
Pag sinabing yaon sa indang libertad, pwede nindang ipaitaas yan sa kung ano man na rason. Now, ang ginamit nun yan na sistema na halang kaong presyo kan petrolyo, maski may nag-abot na sa tuyang mga milyones na bariles buda ining litros ning petrolyo. Ang gigamit ninda is yung actuarial price tatanems. Kung ano sa presenting halangkaw ngunyan na presyo kan petrolyo sa international oil market, iyon ang ipipataw ninda. Bako itong so historical historical price. Bako itong so presyo durante kang nabakal ninda kan barato pang presyo. Iyon ang epekto kan oil deregulation law, actuarial price. Kaya baga nakabakal sinangon yan sa rimbawa 10 litros na krudo, tapos initaas ko sa presyo ako sa world market. Sa aga maitaas ka mo ng presyo ha. Ina 10 litros na ang asarong litro ngay kang krudo gibuhuntan ng 10 pesos hali sa 5 pesos. Sa aga yan maepekto. Ngunya digo kung stock na binakal ko nga 5 pesos pa. Saga kaya, hindi pa manan ubos. Iga pa kung tadaakan ng mga siguro mga kabanga pa kan 10 litros, 5 litros pa. Itong kabanga na ito, ipapabakal ko yan sa aga sa presyo ng halangkaw because of oil deregulation law. Tinawan sinda kan gobyerno, kan lay na igwa sinda ning na kunyan libertad kung paano di ang pipresyuhan. Ang ginamit kan mga oil dealers, actuarial price. Bako itong so historical acquisition price. Bako itong so kuno arin nila binakal na barato pa sa presyo. Dahil sina ka nagagamit. Kundi so actuarial price. Perning halangkaw yan. Alagad kung minababa, dahil ninda gigamit na rason iyan na dapat ibabata naman ito. Bababa na sa presyo. Ang gigamit ninda ganyan, nabakalin kaya actual halangkaw ang presyo. That is the problem kan oil deregulation law. Sige tabi ha. Salamat ka sa inyong pagkantabay. Mahal lamang Diyos ang magbantay. Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang Bicol Target.